닌 비식으로 파디 말라가라지 탑라는 자나 이루나 무서봐 그러라 무서바니 그러라 무서봐 니야 무상해 보니 허슈발라는 얘다 찌시 님 러스만에 빈상바 무상야 그리고 본자리 러스네 맞지라우야 막본 부시니 피피야 Mình ăn bishkila mushkila ba ăn bishmin nini bas halek la hamza nang yatsi hamza ko ba khas ko re ham sang de matai kurda da ayo di ma ăn bishkila ngla mushun la basta ăn bishkila mushu je ko an ke ba mushtu ku sing la bang ya ban hin sla ba tar sablut ke bam je bagire tik ke nang hang me be be mar ro yaki itu kam sale song ba ro thon ro ko na 합랑 마데니 just 잡을 시기랑 날락송 구르정 피를 갑라야 불람 드신 많이 죽고 많이 아니 사장 죽고 바 피를 오링 많이 컨트롤 랑 belang지 잡을 시기는 많이 탱링 게 밤시 한 함이 베베 마르고 바라로라다 잡을 시기 죽고 바노 하니 이가 공치는 가심 쌈 나냐 kon belang지 Siapa? Rasul mah ini deh. Nia kalau coba berapa? Nia kalau coba berapa? Angkin semua bang bah. Ning pai mang ke bakal gumbo rumah. Gimana aku sekira belang lah. Ini sampai mana lama? Ang lama lagi. Melain nuha nam kaya berkelang ham. Cina kita so kecil. Cina udah kau niklang lah. Kau jauh kudu saja tu. 날 남자로 시작인데 안 트레이드 anh pelan kita tuh ibu raksa malah jadi norong nih lah ang tuh coba bisa siagan bolon lele balon balai domun ninggiri ayo di ma jadi norong nih lah ang tuh coba bisa siagan bolon lele balon balai domun ninggiri ang tuh siagan bolon lele tuh udah nampak lele am kono thang dah ang tuh siagan bolon lele tuh udah nampak lele am kono thang dah 비즈너 파이게츠 글랑라 좀 질미야 랑라 스타트 추바 세리 암스카네 크라우스 스타트 우리 특수하가 랑라 뭐 한 가지 게리 특수하고 니슬라 오토라 아마츠발라나 let's pray 오토 슬라루 그래 오토 좀 라이드나 헤르츠바 정보 로카 닌 가서 츠바 닌 스칸치나 안스카니 크크로 스타트 그래 ulskango dan istilah udah lama salah dan lain lama baru dah training dulu salah seperti belum lah apa angkat saya dah bos setelah belum tangkan angkat lagi kami kesal sini nol lebih cuci bema kami emang kali ini rasul mak udah yang bu ang cepat salah rasul mak cepat salah tahu ang ini kami ben selama bahan dah bodoh selama sekarang bu dak lebih melaki nam dak lebih Bude gifir laun lah angkat saya dah bohong angkat laun cuma boy dah boh zabai lah bude rokha no thangka ho nom jalake angkat khana dah tak mau minimum jingka hey pap nang gifir stro ni ang laun itu melaki nam playang lah hanam jauh siang lah nanti jauh sih rokha 니게 나지가 자가로 콜라도 뭐 안츠가 지야기 안 보닌츠가 집인만 말마스타 올바니 나지 안 그래 안 치라스더라 안 카나가 안 카르마게 올리신치 올리치가 안고 어디 올리신치 안 올리치가 우리 안 치아비 안 치아닝 치바츠라 치아비 올해 나지 치고 말렌츠가 안츠가 상치 치라도 돼 기필팅 Ora mi sale. ayo di ma